Kita jadi pedagang bisa laku. Ya ilah si Empok. Beh, boleh ya ayah sama Mpo Umi ke sana? Ngapain? Mau ikut nggak? Ya udah besok mau ikut aja, gampang. Lah iya. Assalamualaikum. Assalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Mandiri, kagak nyusahin kita karena urusan bolak-balik hati seseorang bagi Allah mah gampang. Ih, kalau Babe udah ceramah, adem banget. Nyes di hati, so sweet. Kan dari dulu Babe cocwit. So sweet apaan? Ayah mah dulu dicuekin sama Babe. Babe mah dulu dingin kayak kulkas. Iya, dibilang kulkas. Bukan begitu, inget gak dulu waktu kita masih muda? Waktu ayah bawain rantang makanan, ditolak. Lah rantang makanannya doang yang dibawa, makanannya kagak. Gimana sih? Udah hanya lo, kagak usah dibahas waktu ento. Lihat dong sekarang, kita udah jadi laki bini, anak-anak udah ada. Orang-orang nih, kalau misalkan lihat kita jalan bareng, wah elah pada komentar kan, inget gak? Aduh, mesra banget no, lihat no, ada gembok sama kuncinya. Pintunya mana nggak dibawa? Kerak! Telur! Kerak! Telur! Telur! Kerak! Beh, gimana sih, Beh? Kok dari tadi nggak ada pembelinya? Ah, udah, sabar. Ah, sampai tahu rezeki, namanya rezeki nggak ada yang tahu. Udah istirahat dulu situ ya. Ganti ke, Beh, jualan yang lain. Jualan apaan? Rumah kali. Rumah Barbie. Babat goreng, babat goreng, babat goreng. Gimana, Li? Laku jualan lo? Alhamdulillah laku, Bang. Enak banget lu udah laku. Gua ngiderin ke Stadion Senayan aja kagak laku-laku nih anak gue. Harganya kemahalan kali kerak telurnya. Malah apaan orang buy one get one. Beli satu gratis satu. Satu telur ayam, satu telur cicak. Aduh Li, capek gue Li, gue mau curhat sama lu Li. Bini gue parah Li. Emang kenapa bini abang? Bini aye kalau misalkan lebaran nih orang mah beli satu baju nih enggak. Ini setiap hari belanja. Aduh ya ampun. Kalau gue gak mikirin anak, gue tinggalin deh Li. Apaan sih? Kayak burung perkutut tuh gini-gini. Hah, Ya Allah. mau ninggalin kemana bang? Nggak ngomong apa-apa. Halu aja ah. Tadi ngomongin aja. Enggak ah. Mana setorannya? Raup aja ah. Emang gue nasi bebek diremes begitu. Duit mana duit? Mana duit, orang kagak laku. Bohong, mana duitnya? Ada kagak ada nih, periksa aja kagak ada. Makanya kalau jualan tuh sembari senyum, sembari bilang kerak telur. Kerak telur. Mukanya ngantuk kalau kayak gitu. Makanya nggak ada yang beli. Gua nggak mau tahu. Pokoknya pulang kerak telur harus udah habis. Biar nggak ada yang beli gitu. Oke, gimana nggak tahu caranya? Lu jualin kek, kalau nggak lu gratisin. Pokoknya duit harus ada. Kerak telur udah habis, dah. Gue kasih gratis kerak telurnya ke orang-orang, terus gue pulang harus bawa duit gitu. Sepi otak lo, nggak ada penghuninya. Hah, siapa nih? Nah, Ini masih ada. Nih dia pelanggan aja. Iya nih, nengan Iya, banget lo. Masih ada, Neng? Masih banyak. Masih dong. Berarti nggak laku dong. Hah? Iya nggak laku belum. Ya udah, saya doain ya, semoga cepet laku. Gitu doang. Biji nangka. Tuh kan, nggak ada yang beli kan berarti emang dasarnya muka lu sepet, Bang. Lihat dia senyum. Nah, gitu. Babat goreng ada, Li? Ah, ada. Wah, maaf, Po. Tinggal jeroan doang, Po. Begitu ya, yaudah nggak jadi, makasih ya. Ah, ada dong kerak telur. Masih banyak? Ah, yang rasa strawberry ada? Nggak ada lah, itu mah roti panggang yang ada. Ini kerak telur mana ada strawberry. Ya gitu ya, yaudah makasih deh bang. Lewat tuh nggak misi. Salah lu. Salah lu. Besok-besok makanya buat kerak telur rasa strawberry. Tenang lagi. Ah, udah. Kita ngapa jadi pada main beginian sih? Gabut banget. Terus main apa lagi dong? Kalau kita main di luar tuh panas, tau nggak? Lalu kenapa nggak jualan keliling kampung kayak si Ali? Males. Ayo gengsi. Apa kata orang? Orang seganteng aja nih, keliling kampung. Jie ganteng, ngacak lo di kaleng kerupuk. Tadi pagi aku ketemu si Ali, dagangannya laku loh. Bodoh amat, males saya jualan. Emang lu kalau nggak mau jualan, lu mau kerjanya apa? Itu kalau jualan, maunya jualan barang yang saya suka. Perhiasan. Mobil sport. Jual saham. Apaan itu saham? Ah, otak lu nggak nyampe kalau gue jelasin. Tetep aja nggak ngerti. Tapi sebenarnya nih, daripada Ai jualan keliling kampung, mendingan Ai resleting. Apaan tuh resleting? Refreshing maksud lo? Bukan, yang jalan-jalan itu loh. Itu traveling namanya. Nah itu maksudnya. Kan enak tuh, jalan-jalan, makan-makan. Nah ini jualan keliling kampung. Jualan keliling kampung kan juga jalan-jalan. Bukan begitu maksudnya. Gimana sih lo? Lu mah males, nggak kayak adek lo. Nih ya, kalau lu masih main sama gue, ya berarti lu males juga lah. Iya juga sih. Kita semua adalah geng males. Hidup geng males. Ya udah, kita main lagi yuk. Ayo, ayo. Nih, gue punya ide permainan nih. Dijamin seru asli. Nih, lu semua tutup mata ya. Jangan dibuka sebelum Ayo suruh buka. Ayo tutup mata, tutup mata. Jangan buka mata dulu ya, sebelum Ayo bilang buka. 1, 2, 3, buka. Lah kok muka lu pada cemeng begitu? Lu juga. Lu juga. Kasim, lu kurang ajar lu ya. Oh, ayah mau gado-gadonya 1 ya. Cabenya 2,5 aja. Terus itu kacangnya 11 biji aja. Togenya 15 biji tapi nggak pakai buntut ya. Terus kacang panjangnya dipotong-potong sampai jadi kacang pendek. Oh ya, itunya kol. Kolnya saya mau yang putih tapi yang agak glowing gitu. Pak, bisa mingkem nggak? Ayah tuh udah dari bayi jualan gado-gado. Baru kali ini ayah disuruh bikin gado-gado kayak ngeracik obat. Pak, ayah itu pembeli ya? Pembeli itu raja. Sedangkan empok penjual. Berarti empok tuh rakyat. Sumpah ya, ayah itu kagak mau punya raja kayak lo. Hah, oke, fine. Gue juga nggak mau punya rakyat kayak lo. Transaksi jual beli gado-gado ini gagal and bye. Hah. Aduh, tuh perempuan. Abis minum soda api kali ya. Assalamualaikum, Bu Elis yang cantik. Pengusaha gado-gado sukses. Waalaikumsalam. Kok Umi pedagang kebaya kredit yang cetar. Meme, kamu ikutan nyanyi dagang? Iya, lagi mau belajar bisnis. Oh. Mpok sini deh. Mending Mpok nih beralih ke usaha jual beli kebaya dengan sistem MLM yang kayak Ai jalanin, Pok. Ih, Pok, jangan sedih. Tuh, kebaya-kebayanya, Pok. Kredit, kredit, kredit. Ini nggak ada orang apa di rumah ya? Mari. Kredit. Di mari. Oh iya. Lupa direm tangan. Emang mobil. Pok, ayah mau nagih nih bulanan kredit panci. Oh iya, tadi dulu ya, ayah ambil dulu. Ih. Kredit, mau nggak? Beli 2 panci gratis 1 gayung, beli 1 gayung gratis kompor gas. Ayo udah kagak level nih sama barang-barang desa. Ayo juga udah mandi, udah kagak pakai gayung. Pakai apaan? Sendok teh. Situ minum obat. Permisi. Ada yang mau krek telur? Telurnya ada telur naga loh. Itu kayaknya kebayanya bagus-bagus tuh. Bagus banget, Kebaya. Bang. Tuh lihat tuh. Ini Ayi bikin dengan kreativitas dan selera yang tinggi. Waduh, ini pedagang keliling ngumpul nih. Ada hajatan apa di sini? Bang Opang, apa kabar? Oh iya, ini Bang, uang kreditnya. No kenapa no Kang Kerak Telur? Tampangnya kagak enak dilihat kayak pengen disambit. Dari pagi kerak telur aja nggak laku. Bang, Pok, ngomong-ngomong tentang usaha jualan nih, gimana kalau mau laku, Ai kenalin ke dukun kenalan Ai di hutan. Waduh, Pok, tahu nih. Ini maksudnya apa ini dukun-dukun? Kali aja tuh dukun ngasih jimat, terus usaha kita jadi pedagang bisa laku. Ya ilah si Empok. Beh, boleh nih ayah sama Pok Umi ke sana? Ngapain? Boleh ikut nggak? Ya udah besok mau ikut aja, gampang. Lah iya. Assalamualaikum. Assalam. Warahmatullahi wabarakatuh.